A ver, bueno, no empecé. Los Reyes Magos de Víctor Gagliardi. Si no te portás bien, le digo a los Reyes Magos que te dejes sin regalos si te quedas sin el tren. Es que mi vieja también un poco se aprovechaba, porque esa noche llegaban los 3 reyes de Belén. La carta la había mandado sin falta de ortografía, así los reyes veían de que era un niño aplicado. Hice todos los mandados, me lavé hasta las orejas, porque ese día mi vieja me tenía acorralado. La luna hacía brillar el lustre de mis zapatos, pues si ellos fueran chicatos, ¿quién les podía avisar? Por eso al irme a acostar puse la almohada al revés y me acosté de los pies para poder vigilar. Cuando más lo precisaba, me vengo a quedar dormida. Me despertó los mullidos del gato de la encargada. Ya entraba la madrugada de un radiante 6 de enero y un trencito, el más diquero del umbral, me saludaba. Lo habían dejado de frente, ya listo para marchar. Con él iba a despertar a mi madre alegremente. Qué alegría que uno siente. Explicarlo yo no puedo. Da unas ganas de ser bueno hasta la muerte. Al que dejaron sin nada fue el chico de la de al lado. ¿Cómo se habían olvidado que el padre no trabajaba? Con nosotros no jugaba porque enseguida tosía. Y los reyes no sabían que el padre no trabajaba. Yo comprendí su dolor cuando me vio con el tren. Se acercó a mirarlo bien y después lo acarició. A mí me daba calor de que me viera jugar y en casa lo invité a entrar y él también se divirtió. Cuántos reyes han pasado por la puerta de mi vida y a mi alma dolorida con un zapato gastado esperaba a su Melchor que le trajera el amor de un mundo envenenado. Señor, yo aprendí a rezar al orillau con mi vieja. Si nunca te vine con quejas, hoy me tenés que escuchar, porque tienen que pagar esos pibes inocentes de que en el mundo hay gente que solo saben matar. Ellos, ¿qué saben de guerra? Ellos quieren reyes magos y ellos en vez de regalo tienen un miedo que aterra. Si vos le parás la guerra pasarían los camellos. Yo te lo pido por ellos, por los pibes de mi tierra. ¡Ah! ¡Qué grande! Muy bien. Tita la Grande. Muy bien, muy bien. Mar del Plata, Argentina, 27 de marzo del 2010.